Emprezáriu timoroan sira aproveita Trade Expo Indonézia atu hadi'a kooperasaun ekonómika ho parseiru Indonézia. Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, Roberto Soares, apresia ba emprezáriu timoroan sira-nia esforsu iha feira ne'ebé la'ós de'it atu aumenta vizibilidade nasaun, maibé mós atu fortalese kooperasaun ekonómiku ho emprezáriu Indonézia nian ba benefísiu hamutuk. Furak tebetebes tanba ita-nia timoroan sira ne'ebé maka aposta sira-nia papél iha setór privadu ninian, mós partisipa iha eventu ida-ne'e. Partisipa la'ós de'it atu hatudu ita-nia vizibilidade, maibé mós atu haklean liután, ka reforsa liután sira-nia networking ho emprezáriu sira Indonézia, atu nune'e ba oin kontinua nafatin reforsa kolaborasaun ida-ne'e ba benefísiu mútuu entre ita-nia rai rua. Jerente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Munisípiu Ermera, Luis Alves Tilman hatete, partisipasaun Timor-Leste iha edisaun ba dala 40 Trade Expo Indonézia hanesan oportunidade ne'ebé importante hodi hasa'e koñesimentu kona-ba dezenvolvimentu ekonomia no indústria Indonézia nian, no mós atu promove kooperasaun emprezariál entre nasaun rua ne'e. Hetan konvite direta hosi embaixadór Indonézia nian iha Timor-Leste ba CCI-TL Munisípiu Ermera. Entaun, ita hanesan organizasaun, ita lori empreza sira, hosi konstrusaun sivíl, médiu, pekenas empreza, loja no restaurante sira hotu, i sira ne'ebé ke indústria mebel sira. Ita hodi mai iha ne'e atu haree besik liután dezenvolvimentu setór ekonomia iha Indonézia nian, liuliu iha home industry sira, indústria kreativu sira iha Indonézia nian. CCI-TL Munisípiu Viqueque nia naran agradese ba KBRI Dili ne'ebé fó konvite hodi fó oportunidade ba CCI-TL Munisípiu Viqueque hodi hola parte iha Trade Expo Indonézia ba 2025 nian. Horisehik ita haree iha ne'ebá, iha opening ceremony, sira fó apresiasaun boot tebes mai Timor-Leste, tanba hanesan nasaun foun ida, presiza ema barak atu bá investe iha ne'ebá, tanba ita hatene katak ita-nia nasaun ne'e riku ho buat barak, jadi ita mós hanesan mai iha ne'e tenke hatudu katak ita-nia nasaun ne'e presiza investór atu nune'e ema bele bá investe iha ita-nia rai hodi bele nune'e halo ita-nia ekonomia rai-laran bele sa'e. CCI-TL partisipa ona iha Trade Expo Indonézia ba dala 10 ona, ne'ebé hatudu komitmentu kontínua atu buka parseiru no oportunidade dezenvolvimentu ekonómiku. Trade Expo Indonézia konsidera hanesan feira komersiál boot liu iha Sudeste Aziátiku, ne'ebé servisu hanesan plataforma atu promove no troka esperiénsia ekonómika entre nasaun rejionál sira ho parseiru internasionál sira. Ekipa kobertura, GMN.